Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. 1500 шықәса инареиҳаны изхыҵуа аҭца иалху аҭоубыҭ рыԥшааит археологцәа Очамчыра аҭҵааратә усурақәа анымҩаԥыргоз аамҭазы. Кындыӷ ақыҭа иахьаҵанакуа ареспубликатә мҩаду ҳазҭоу амза иалагӡаны ҩынтәуп аӡы иҵнаӡәӡәаауеижьҭеи, уажәы араҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгоуп. Абжьаратә школқәа рҿы аҭоурых аҵаҩцәа ирызназго арҵаҩцәеи аҵареи абызшәатә политикеи рминистрреи реиԥылараҿы адырра ҵаулақәа аазырԥшуа арҵаҩцәа ралкааразы аицлабра рылаҳәан. Асасааирҭа аиҭараҿы еиҿкаау амобилтә госпиталь хәымш ирылагӡаны 42-ҩык ачымазцәа рыдыркылахьеит. Аҩадатәи арратә округ амедицинатә усзуҩцәа уахи-ҽни ауааԥсыра рыдыркылоит. Анаҩс урҭ рыхәшәтәразы иахәҭоу адиагноз ықәдыргылоит. Иахьатәи аамҭазы араҟа аҽыхәшәтәра иахысуеит 42-ҩык ҳтәыла ауааԥсыра. Ҳтәыла араионқәа зегьы рҟынтәи ацхыраара ласы амашьынақәа рыла амобилтә госпиталь ашҟа иааргоит. Иара убас ақалақь алабораториақәа рҟынтәи иаарышьҭуа ПЦР-тестқәа анализ ҟарҵоит. Хәымш ирылагӡаны 100 инарзынаԥшуа анализқәа ҟаҵан. Анаҩс аҭакқәа алабораториақәа рахь идәықәырҵоит. АПЦР-тестқәа рзы анализқәа 40 минуҭ ирылагӡаны имҩаԥыргоит. Ишаҳҳәахьоу еиԥш, амобилтә госпиталь аҿы аҽыхәшәтәразы 100-ҩык рҭыԥ ыҟоуп. Иаҭахны ианыҟала, даҽа 50-ҩык рҭыԥ еиқәыршәахоит. Агоспиталь аҿы рхы иадырхәоит ҳаамҭазтәи амедицинатә мыругақәа. Ақалақь Нижни Новгород 800 шықәса ахыҵра иазкыз аныҳәатә усмҩаԥгатә ашҟа ааԥхьара змаз Аԥснытәи аделегациа идикылеит аобласт агубернатор ихаҭыԥуаҩ Андреи Санасиан. Аԥснытәи аделегациа анапхгаҩы, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭа аиҳабы Алхас Кәыҵниа Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа ихьӡала аԥшәмацәа ириҭеит адныҳәаларатә шәҟәы. Иҭабуп ҳәа реиҳәеит иаадырԥшыз асасдкыларазы. Ари аиԥылараҿы Аԥсни Нижегородтәи аобласти русеицура азҵаатәқәа ирылацәажәан. Гагра араиони Нижегородтәи Городецктәи амуниципалтә раион рхаҭарнакцәеи аусеицуреи аиашьаратәи еимадарақәа рыбжьаҵареи рзы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Ашәҟәы рнапы аҵарҩит Гагра араион ахада ихаҭыԥуаҩ Алхас Барцыци Городецктәи араион аиҳабы Александр Мудрови. Иара убри амш аҽны Пицунда ақалақь ахада Руслан Хәынҵариеи Нижегородтәи аобласт ақалақь Бор аиҳабы Алексеи Боровскии аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит аусеицуреи аиашьаратәи еимадарақәа рыбжьаҵареи рзы. Ашәҟәы анапаҵаҩра мҩаԥысуан Нижни Новгород иазгәаҭаз аофициалтә еиԥылараҿы. Уи иалахәын Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭа аиҳабы Алхас Кәыҵниеи Нижегородтәи аобласт агубернатор ихаҭыԥуаҩ Андреи Синасиани. Апартиа «Ватан» анапхгара Қәыџьалеи ақалақь аҿы иҟоу акультуратә центр иаҭааит. Уаҟа адернеқь аиҳабыс деиҭалхуп Ҳасан Қардиа. Аделегациа аилазаараҿы иҟан апартиа «Ватан» аиҳабы ихаҭыԥуаҩ, астратегиатә центр аусзуҩ Утку Реиҳан, ақалақь ахада Иалчын Арслан, уи ихаҭыԥуаа. Аиԥылараҟны ирылацәажәан адунеитә еилазаараҟны Аԥсны аҳәынҭқарра азхаҵара иадҳәалаз азҵаатәқәа. Амшын Еиқәа адгьылбжьаратә еиҩызареи апартиа «Ватан» аҭынчратә плани апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны, 2019 шықәса ԥхынҷкәынмза 17 рзы Аԥсны Жәлар Реизара адәныҟатәи аполитиказы аилаки Ҭырқәтәылатәи апартиа «Ватани» рыбжьара аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩын. Эльбрус амҵан иҟоу ашьхатә азыҟаҵара ацентр абазаҿы Аԥснытәи аруаа иреиӷьӡоу ашьха ҳаракыратә архәҭа аконкурс аҽалархәразы аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргеит. 20 метра рҿынӡа аҳаракыра агаразы аконкурс иалахәуп 90-ҩык рҿынӡа аруаа. Урыстәыла, Китай, Пакистан, Казахстан, Ермантәыла, Аԥсны, Аахыҵ Уаԥстәыла, Узбекистан, Индиа уҳәа рҿынтә. Акомандақәа 12-ҩык рыла ишьақәгылоуп. Нанҳәамза 16 рзы иҟаз амшцәгьақәа рыхҟьаԥҟьақәа рыԥыхразы Очамчыра араион аҟны аусурақәа мҩаԥысуеит. Ахыркәшарахь инеиуеит Кындыӷ ақыҭа иахьаҵанакуа аӡы иҵнаӡәӡәааз ареспубликатә мҩаду ахықә аиҭашьақәыргылара. Ажәабжь иациҵоит Алиас Қәырсаиа. Кындыӷ ақыҭа иахьаҵанакуа ареспубликатә мҩаду ҳазҭоу амза иалагӡаны ҩынтә аӡы иҵнаӡәӡәаахьеит. Амшцәгьақәа раан цәҳәаақәа ирҭыҵуа Ҭоумышь аӡиас 200 метра рҟынӡа амҩаду аԥхасҭа анаҭеит. Аԥхьатәи аӡхыҵра анаҩс амҩа аиҭашьақәыргылара алыршан, аха ҩаԥхьа ихыҵыз аӡы аԥхасҭа ӷәӷәа ҟанаҵеит. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҩынтәи еиқәырццакны абри амш цәгьақәа иҟалаз ирхырҟьаны, абра амҩаду Кындыӷ ақыҭа иахьаҵанакуа, аӡы ҭоумышь аӡиас ихыҵыз иаӡәӡәеит уанӡагьы, нас иаҳа имаҷын уи, ишьақәыргылан амҩа аварақәа иҭарҭәаны, аха уажәы ихыҵыз аӡы акырӡа еиҳан, аԥхасҭагьы акырӡа еиҳауп. Мчыбжьык аҟара ҵуеит, нас абри аусқәа амҩаԥгара иаҿуижьҭеи. Араҟа имҩаԥысуаз аусурақәа ирыдгалан атехника ҷыда, аӡы иахьаӡәӡәаз абетон ҭадырҭәеит, анаҩс абӷанҷ ықәыԥсаны еиҟарартәит. Аусурақәа рымҩаԥысшьа иахылаԥшуеит араион анапхгара. Атехника аус анауаз ареспубликатә мҩаду аҿы автомашьынақәа рныҟәара аанкылан, дара мҩасуан ажәытә мҩала. Ахаҳә аҭаԥсара иаҿуп, ишьақәыргылоуп бетон ахьҭадырҭәо аҭыԥқәа, нас иҵегь иаҳа ирыӷәӷәаны, абас, нас, аусқәа мҩаԥысуеит, нас имҩаԥызго Очамчыра иҳамоу ДРСУ ҳәа абри Автодор роуп, нас, иаҳа уажәы, нас, уаанӡа иҭаԥсаз ахаҳә аасҭа уажәы иаҳа иҟәазу, иаҳа аӡы алсны ицартә еиԥш, иамыӡәӡәартә еиԥш, иара амҩа ахықәгьы иаҳа иахьшәарҭоу абетон ҭарҭәаны убыс еиԥш иҟалоит. Цәажәарақәагьы цоит, иара абри аӡы ихыҵуа абрахь, ауаа ирыҵамло, нас арадагьы иара ақыҭа аанара Кындыӷ ҳахьгылоу аԥхасҭақәа ахьыҟанаҵаз рацәоуп, ара амҩаҿықәаан инхо ауаа ирыҵалеит аӡы, нас амхәысҭақәа, аџьықәреи, акырпыжә змаз даараӡа иӷәӷәаӡаны аԥхасҭа рнаҭеит, убри аҟнытә иара аӡы аҭра иахьҭыҵуа аҭыԥ аҟны убраҵәҟьа аҟәаратә хьчара аусқәа абри адамбақәа роума егьиума, нас уа аспециалистцәа аараны иҟоуп, иахәаԥшуеит, нас иаҳа ишеиӷьу егьиу ҳәа, нас уи зегьы, зегьы, зегь, нас ԥыҭрак хәба-фба шықәса иазхартә еиԥш ус инеиԥынкылан иҭарҭәаны иара аӡы хәыҷык алеишәа цәгьоуп ианхыҵуа, уа аӡқәа иалоу, аҟәара ссақәа иалало рацәоуп, убри аҟнытә, нас иазхәыцны уи аспециалистцәа ахәаԥшны ҭыԥк иқәырҵап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Аҵыхәтәантәи амш цәгьақәа иара убасгьы аԥхасҭа рнаҭеит Аҭара, Кәтол, Џьгьарда, Ӡҩыбжьа, Кындыӷ рынхацәа. Ҭоумышь аҳаблахь игоу амҩа аиҭашьақәыргылара алыршан аӡхыҵра аныҟалаз аҽны. Амш цәгьа ашьҭахьҵәҟьа Ҭоумышь аҳабла, нас Кәтол ақыҭа Ҭоумышь аҳабла ҳәа иахьашьҭоу Кәтоли еимаздоз, убрагьы нас ацҳа имаҷу цҳак хуп, убригьы иӡәӡәаны, нас иагеит, ахы, амашьынақәа зызмыруа, шьапыла уаҩы дызмыруа, убыс еиԥш иҟан аҭагылазаашьа, уигьы нас аҽныҵәҟьа, нас, уажә иуҳәар уи ишахәҭоу еиԥшҵәҟьа иҟаҵоуп ацҳа ҳәа, уи иашамхар ҟалап, аха нас амашьынақәа ықәсыртә еиԥш, ауаа ықәсыртә еиԥш, ус еиԥш ишьақәыргылоуп, иара уи адагьы Аҭара ақыҭа ирацәаӡаны абри амҩақәа, анышә адгьыл иҿыбгаз аҵлақәа ирацәоуп амҩақәа ахьакыз, иахьанаҳалаз, нас убригьы адырҩаҽныҵәҟьа уа ҩымш аусурақәа цон, нас арыцқьара ҳаҿын, макьана иаанханы иҟоуп уа даҽа ҭыԥк аҟны иахьрыцқьам амҩа, нас уа хәыҷык иаҳа атехника иҳамоу иареи амч ахьеиқәымхоз, уигьы абыржә ҳазҭало амчыбжь азын, аҩаша ахаша руакы ирыцқьахоит, нас ауаа еиҭанеиааиртә еиԥш иҟалоит. Аӡы зҵауаз анхацәа ироуз аԥхасҭа аҭҵааразы араион аҟны иаԥҵоу акомиссиа иааиԥмырҟьаӡакәа аус ауеит. Акомиссиа аусура алкаақәа рыла атәыла анапхгара рышҟа ашәҟәқәа рышьҭуеит ақыҭауаа ацхыраара рыҭаразы. Алиас Корсаиа, Алықьса Бастурков, Аԥсуа телехәаԥшра. Археологцәа ауникалра зҵоу аԥшаамҭа рԥыхьашәеит. Ижәытәӡоу ақалақь Гуенас ҳаамҭазтәи Очамчыра ирыԥшааит аҭсатә ҭоубыҭ. Иахьазы ишьақәыргылоуп ари ахәбатәи, афбатәи ашәышықәсқәа ишрыҵанакуа атәы. Аԥшаарақәа еицымҩаԥыргеит аԥсуа археологцәеи Урыстәылатәи рколлегацәеи. Ари аԥшаамҭа маӡас иаҵоу, насгьы уи анаҩс знапаҿы иҟало еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Ижәытәӡоу ақалақь Гиуенас аусурақәа рхыркәшамҭаз археологцәа иуникалтәу аԥшаамҭа рзыԥшын. Очамчыратәи ауахәама ааигәара ирыԥшааит аҭса иалху акәыба. Иааԥшит хыхь абас ахҩа. Аҭса иалхны иҟаҵоуп, свинец ҳәа изышьҭоу. Уи аҩыза ашьҭахь ианаҳжы, иааԥшит акәыба, жәытә кәыба, саркофаг ҳәа ирҳәоит, аха жәытә ԥсыуала акәыба акәын уи. Нас еиҭаҳгеит, уи нас, ишыжәдыруа еиԥш, уи аҭыԥ аҟны ҳахьыжуа, абаҟақәа рыхьчара ахылаԥшуеит, уи ианаҩсаны аҳәынҭқарра ахылаԥшуеит, уааҵәҟьа, ус ишубалакгьы, ус унҭаҳауа унеиуагьы уа иаҟам. Аибашьра ҟалаанӡа ара ажрақәа мҩаԥигахьан Сергеи Шамба, аха аибашьра иахҟьаны урҭ хыркәшамкәа иаанхеит. Иахьа археологцәа зыԥшаара алдыршаз аццакәыба ахәбатәи, афбатәи ашәышықәсқәа ирыҵаркуеит ҳәа шьақәыргылоуп. Уи заатәи абжьара шәышықәсқәа иртәуп, 1500 шықәса инареиҳаны иахыҵуеит. Ахәбатәи, афбатәи ашәышықәса ҳәа иаҳҳәаз уи ахаҭа уи узвымсуа акоуп, избан уи ауп уи уа иахьыжу, аԥсы дахьыжыз ауахәама ибзиаӡаны ишьақәыргыланы иҟаҵоуп иахыҵуа аамҭа. Уи ауахәама аҩныҵҟа аҿакаҿы дыжын ари ауаҩԥсы, уи аҿакы маҷӡак иҟалап, 100, 200 шықәса, иаҳҳәап, ихьшәаны иҟаҵазаргьы, аха ахаҭа аԥсы, хымԥада, уи ахәбатәи, афбатәи ашәышықәса ҳаҳиара анаҟалаз ауп еилкаау усуп, иҭыҵуа иаҟаӡам. Уи аамҭа иатәуп. Аԥшаамҭа иадҳәалоу азҵаарақәа рацәоуп, зегь раԥхьаӡа иргыланы аццакәыба иҭоу дызусҭадаз ҳәа. Азҵаарақәа рҭак аҟаҵаразы имҩаԥгатәу аусурақәа рацәоуп, иадыԥхьалатәуп аспециалистцәа уи аартразы, анаҩсан иҭоу абаҩқәа ҭҵаатәуп. Абаҩқәа рыдагьы иҭазар ауеит даҽа маҭәарқәакгьы, урҭ иҳарҭо аинформациагьы маҷхом. Дара рыла арыцхәқәа рышьақәыргылара алшоит. Амала иахьазы зыԥсахра амуа фактк аанхоит. Усҟан аццакәыба иахьатәи ахьтәы кәыба ишаҩсуа атәы. Ус анакәха, уи иҭаҵаны иржыз ус баша уаҩымызт. Хәы змоу усҟантәи аамҭа азыҳәан иҟоу акәыба баша-машак ауахәама усуҩгьы иҭарҵауамызт, мап анакәха, ус аԥсабараҿы ус уа акәша-мыкәша Аԥсны инхауаз ауаа рԥызак иакәын даҟазаргьы, уигьы иԥызоу инагоу аӡә иакәын, инагоу уаҩԥсы хымԥада уа дҭан. Аха ауахәама аҩныҵҟа ишыжәдыруа еиԥш, амал ыцын ирыжӡомызт, усҟан иаҟаӡамызт. Ихадоу иара акәыба жуп қьырсиан ишаҳәо, ақьырсиан ишаҳәо ала, ихы амраҭашәарахьтәи аганахьи, ишьапымрагыларахьтәи аганахьи ишахәҭоу еиԥш ибзиаӡаны иҟаҵаны ижуп. Уажәшьҭа иаахтны исызҳәом, уи нас аҭыԥантәи дааит, наҟынтәи дааит, егьит ҳәа, сгәы иаанагоит, уа аҭыԥ аҟны аус зуаз, акәша-мыкәша аус змаз иакәын ҳәа шәаҳәара аҭахӡамызт. Ажрақәа мҩаԥызгоз аекспедициа иалахәуп ааҩык археологцәа. Аркади Ҷапу иажәақәа рыла аџьабаа адырбалеит акәыба ианҩахоз. Ҭыԥк аҿы аҵа аҵырҩит, абаҩқәагьы каԥсеит, аха зегь акоуп акәыба аартра иаламгеит. Аԥшаамҭа иахьа Аԥсны иҟоуп, иара ахылаԥшра аҭаны ҭыԥк аҿы иҵәахуп. Уи аартны агәаҭарақәа рымҩаԥгаразы Урыстәылатәи аспециалистцәа адыԥхьалахоит. Анаҩсан аԥшаамҭа Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи експонатны иаҭахоит. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Баструкова, Аԥсуа телехәаԥшра. Амилаҭтә банк ирыланаҳәоит жәаԥсарк ицо ҩ-монетак рҭыжьразы. Агәаларшәаратә монета еицырдыруа ауаажәларратәи аполитикатәи усзуҩ, жәлар рфорум Аидгылара ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ, Иреиҳаӡоу Асовет адепутат Зураб Ачба 70 шықәса ихыҵра иазкуп. Уи амонета араӡны иалхуп. Атираж шәцырак ыҟоуп, асахьаҭыхҩы Баҭал Џьапуа. Аҩбатәи амонета Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуа хылҵшьҭрақәа иреиуоу ашьапылампыласҩы, ашьапылампылтә клуб Бешикташ ахада Сулеиман Себа 95 шықәса ихыҵра иазкуп. Атираж шәцырак ыҟоуп, амонета араӡны иалхуп. Александр Пушкин ихьӡ зху Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ аҿы имҩаԥысит аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиеи Аԥсны араионқәа рҿынтә аҭоурых азы арҵаҩцәеи реиԥылара. Дара ҳаамҭазы апандемиа иахҟьаны аҵарадырраҿы ишьақәгылаз ауадаҩрақәа ирылацәажәеит. Иара убас урҭ ҳаԥхьаҟа раԥырҟәҟәааразы иҟаҵатәу ашьаҿақәа ирзааҭгылеит. Аҵарадырра аиӷьтәразы, насгьы зыҩаӡара ҳараку арҵаҩцәа ралкааразы аҭоурых амаҭәар зҭиуа арҵаҩцәа рыбжьара аицлабра рылаҳәоуп. Аҵаҩцәа аҭоурых атемақәа деилыркааразы рхы иадырхәо аметодқәа аҵареи абызшәатә политикеи рминистррахь иаарышьҭлоит. Ашықәс анҵәамҭазы аицлабра аихшьаалақәа ҟаҵахоит, иреиӷьу аметод алкаахоит. Ари ашықәс иҳацәырнагеит, шәара ижәдыруеит, ирацәоу апроблемақәа, избанзар дасу раион цыԥхьаӡа дара рформат ала аурокқәа мҩаԥыргон, аӡәы хымш аҵара рҵон, даҽа шьоукы фымш аҵара рҵон азыҳәаны апроблемақәа рацәоуп. Араионқәа аҭоурых ахысшьа еиԥшымхаӡеит. Убри азыҳәан апроблемақәа цәырҵит, убри апроблема ҳалацәажәон. Нас уи адагьы ашәҟәқәа. Ашәҟәқәа рпроблема уи усгьы ижәдыруеит, ицәгьоуп. Сынтәа Аԥсны аҳәынҭқарра аҵара аминистрра излаҳарҳәаз ала, ашәҟәқәа ҳзааргароуп. Аха ашәҟәқәа ҳзааргоит декабр мзазы. Убранӡа, нас, иара иҳауаанӡа, насгьы ахәыҷқәа ираҳҭаанӡа аамҭа цоит, ари ашықәс ҳахьӡаӡом. Убри азыҳәан абри ашықәс Нас излауа ала, иҳамаз ашәҟәқәа рыла убас иаҳхаагароуп. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра иатәу зышәага маҷу аӷбақәа рзы аинспекциа аусзуҩцәа аӡиа Риҵа аҟны аинспекциатә ныҟәара мҩаԥыргеит. Хықәкыла дара ҭааит Сталин иԥсшьарҭа ҩны ахыбра аганахьала аӡиа аҟны ауаа апляж аԥырҵо-иаԥырымҵо агәаҭаразы. Аха уи аҭыԥ аҿы зыӡбахә ҳәоу афакт шьақәырӷәӷәамызт. Риҵатәи ареликттә милаҭ ҳәырԥсарра аҟны ишьақәыргылоуп астендқәа. Ари аҭыԥ аҿы аҽыкәабара азин шыҟам, насгьы уи аԥҟара еилазгаз ахараԥса шдыршәахо ртәы зҳәо. Абри анаҩсгьы зышәага маҷу аӷбақәа рзы аинспекциа аусзуҩцәа игәарҭон аԥсшьаҩцәа аиқәырхагатә ӡараҭаршәқәа рымоу-ирымаму аӡиа аҟны аӷба маҷқәа рыла аныҟәарақәа раан. Аилагарақәа ахьаарԥшыз аԥшәмацәа ирҳәеит аԥсшьаҩцәа урҭ рныҟәгара мап шацәыркуа. Уи ала дара ршәарҭадара аԥҟаррақәа шеиларго. Аӷба маҷқәа рҟны иҟоу аиқәырхаҩцәеи аԥшәмацәеи ирабжьган ас еиԥш аԥҟарра еилагара аӡәгьы азин шимам. Агәыҳалалратә фонд Ашанеи Аԥсуа телехәаԥшреи згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа рҭоурыхқәа шәзеиҭаҳәара иацырҵоит. Уажәазы ацхыраара рҭахуп Анастасиа Бадиеи, Мариа Кисиани, Валериа Џьынџьалԥҳаи. Ахәыҷқәа ДЦП адиагноз рзықәгылоуп. Иахьатәи аамҭазы дара ареабилитациа иахысуеит. Уи азы 235 956 мааҭ еизгатәуп. Анастасиеи Мариеи Валериеи ахәмарра, алахҿыхра бзиа ирбоит, аха дара аӡәы ицхыраарада изныҟәаӡом, рыбӷа рзынкылом. Иахьатәи аамҭазы дара ареабилитациа иахысуеит Аҟәа. Уи азы Ереванынтәи Аԥсныҟа дааны дыҟоуп Армине Чапуриан. Лара еиуеиԥшым абаҩрҵәырахқәа длырҟаҵоит, рнапқәа кны илырныҟәоит, дрыцхраауеит. Уажәы ижәбо Валериа Џьынџьалԥҳа лоуп. Абас дмыццакӡакәа лшьапқәа еихылгоит аӡӷаб. Лара даниз хар лымамшәа даан, аха игәаҳҭо ҳалагеит абри аныҟәара даналагаз. Даара лныҟәашьа ибзиамызт, ицәгьан, дзымныҟәеит иаразнакала. Зехьынџьара ҳцон, ҳаауан, ахәыҷы дҳаманы, ну, ахәышәтәырҭақәа рахь даҳгон. Зыҟаҳҵаз ирацәоуп, аха дзымныҟәеит. Сгәы иаанагоит, агәыӷра ҳамоуп, иаарласны аныҟәара далагоит. Аҭаацәа абра ҳахьаауо, абри аҩыза алшара ҳазҭо ҳхәыҷқәа рзын, ну, атәым ҳәынҭқарра ҳамцакәа ҳаҩны ҳахьыҟоу, абри аҩыза алшара ҳазҭаз иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Иахьазы ахәыҷқәа алҵшәа бзиақәа аадырԥшуеит. Рыхҩыкгьы иахәҭоу ареабилитациатә курс иахысразы 235 956 мааҭ аԥара еизгатәуп. Акультура гәыҳалалратә фонд Ашана еиднакылоит аԥара хҩык аӡӷабцәа рыхәшәтәра азыҳәан. Арҭ аӡӷабцәа еицыргәаҟуеит ачымазара ДЦП захьӡу. Ермантәылантәи дааны дыҟоуп ареабилитолог аспециалист арҭ ахәыҷқәа рыхәшәтәра азыҳәан. Дара аҭаацәа рхаҭа ирбоит алҵшәа, убри азыҳәан аҳәара ҟарҵеит лара лҿы ахәыҷқәа ахысра, ареабилитациа алшара рымазарц азыҳәан. Убри аҟнытә аҳәара ҟаҳҵоит зегьы алшара змоу ҳрыцхрааны ахәыҷқәа ахәышәтәра иахысырц азыҳәан. Анастасиеи Мариеи Валериеи ацхыраара рызҭарц зҭаху зегьы иаашәышьҭ ажәа «Добро» аномер 5050 ахь, мамзаргьы шәадҵаала агәыҳалалратә фонд Ашана. Сариа Кәарцхьыԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҭыҵит ажурнал «Алашара» аԥшьбатәи аномер. Уи аатуеит ашәҟәыҩҩы Даур Наҷҟьебиа аԥсуа литератураҿы иара иазку истатиа «Ашәҟәыҩҩи аԥхьаҩи еиԥыларушь» захьӡу ала. Ажурнал апоезиа аҟәшаҿы иануп апоетцәа Енвер Ажьибеи, Белла Барцыцԥҳаи, Заур Кәарҷиеи ражәеинраалақәа. Апроза аҟәшаҿы Шьоҭа Чкадуи, Владимир Басариеи, Иван Миқаиеи, Заира Бараҭелиеи, Нона Џьынџьалԥҳаи рҩымҭақәа. Ажурнал аиҭага ҿыцқәа аҟәшаҿы икьыԥхьуп Александр Пушкин иҩымҭа апиеса «Азҩаҿка аамҭазы агәырӷьачара». Уи еиҭеигеит Геннади Аламиа. Сергеи Есенин иажәеинраалақәа, апоет Валери Касланӡиа иеиҭагамҭақәа. Иара убас Александра Ирбе лажәеинраалақәа, уи еиҭеигеит Владимир Занҭариа. Ажурнал «Алашара» анаукеи апублицистикеи абызшәадырреи рҟәшаҿы Џьулиета Адлеиԥҳаи Владимир Занҭариеи, Валентин Кәаӷәаниеи, Дырмит Габалиеи, Гәында Сақаниаԥҳаи Елеонора Кәаӷәаниаԥҳаи рырҿиамҭақәа кьыԥхьуп. «Алашара» иануп апоет Анатоли Лагәлаа 60 шықәса ихыҵра иазкны адныҳәаларақәа. Асатиреи аиумори рыҟәшаҿы Аполлон Думааи Алексеи Чагветаӡеи рлафтә жәабжьқәа ануп. Ажурнал «Алашара» аԥшьбатәи аномер иаарласны араионқәа зегь рахь инагахоит. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ананҳәа мза 24 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, маҷк ишәшьуеит, уахынла 20-25, ҽынла 27-32 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 27 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿы.